pelan tetap kita ambil untuk makan kucing kita di rumah. Alhamdulillah rezeki kucing hutan. Oke, langsung kita masuk ke dalam kantong plastik. Lepas guys. Coba lempar guys. Mudah-mudahan umpan guys, bro. Dipilih-pilih guys. Kita lempar aja guys, rupanya ikannya udah mulai menyambarkan kita. Kita coba lagi. Kena. Kejar guys. Ya, kena guys. Alhamdulillah guys. Wih, mantap. Alhamdulillah guys, kenyang kucing kita hari ini guys. Tempat aduh guys, lepas lagi guys. Ngeri, ikan ngeri. Sampai tembus ke dalam guys umpannya guys. Baru sayang umpan itu guys. Baru beli udah kayak gini guys, asik guys. Bakalan senang